Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj nej tuaj saib lawv lub hab muag tsheb. Tam sim no lawv lub hab muag tsheb lawv toob kas ib tug phab nab ngas na, lawv toob kas phab nab ngas, toob kas hab phab nab ngas thaij lob xaa xob pees li no na. Lawv daim paib liab liab yog daim no na, lawv toob kas ib tug phab nab ngas los yog phab nab ngas. Ces yog nej cov tsoom saib los yog tsoom phooj tsoom ywg nej leej twg tsis tau muaj hauj lwm ua los yog nej nyiam rau hauj lwm dab no ces nej tuaj mus xa mas tau na. Ces li daim paib lub tus npau xov tooj nrog saum no na, kuv mam li tsom rau nej saib. Tus npau xov tooj yog lub hab, lawv lub hab li no na, tus npau xov tooj nyob qhov no na. Ces tam sim no kuv coj nej los mus saib lub hab hais lawv muag tsheb, lawv toob kas cov phab nab ngas, xws li yog lub hab muag tsheb no na. Xws li yog lub hab muag tsheb no, lub hab no yog Suav xwb na. Tam sim no lawv toob kas ib tug phab nab ngas los yog toob kas cov phab nab ngas lawv xob pees thiab phab nab ngas thaij lob muag cov tsheb no na, pab lawv muag cov tsheb no, pab lawv khos xab nas los yog pab lawv muag cov tsheb no. Ces yog tias nej cov tsoom tub ntxhais hluas nej leej twg tseem tsis tau muaj hauj lwm ua no ces nej nyiam mus rau dab hauj lwm no no ces nej tuaj mus xa mas tau na. Nyob rau ntawm qaum Khau Vas, moos Luam Phab Npas, xeev Luam Phab Npas no xwb na.